Ang pati barko sinami, marunong malate. Gabi pa dito, jala horas. Tangi matutu amat tanah martua di bata. Di kami yang mahatani punganon. Dan paparan ni sila raja anak do boru. Jadi ope dohon na mi sokatan de tutua asa sitiji mesti apa golang pangarahuna. Di hamuna bisa daulaon. Di ulam mono, di hamuna sudina gabi jala horas ma pinasuna. Asa pun menda pokil baru persalokan. Ini tani ulam di hamuna anak do boru. Gak bisa lahor sama pinasuna sama ini nggak atas ya pergosnya bang. Jadi bertanya-tanya maju tidak. Jadi unang tatortori.
Jadi dia mula so namin imbasadar namin. Gabi ang pagdanami.